There are 5 vowel sounds in English: A, E, I, O, U. इंग्लिश के 5 vowel sound होते हैं, जिनमें से हम पढ़ेंगे आज U. Each vowel sound has a short sounds and a long sounds. हर vowel sound का short और long sound like vowel U has a short sound U, A, and vowel U has a long sound U and U. vowel U की आवाज़ short में A से निकलती है and long में U and U से निकलती है। आइए इसको कुछ एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। Short U sound: S, N, sun, K, Up, cup, B, at, but, N, at, nut, B, ug, bug, K, up, cup, B, us, bus, K, at, cut, J, at, judge, M, at, mud, H, ug, hug, T, ug, truck, J, jump, D, ug, duck. लॉन्ग यू में जब भी 2 वॉल साउंड इकट्ठे आ जाएं तो एक को साइलेंट कर दिया जाता है। लॉन्ग यू कॉन्सोनेंट लेटर ई, यू ई, ई यू, ई डब्ल्यू। लेट्स गो टू ईच ट्राइब। आइए इसको कुछ एग्जांपल्स के साथ समझते हैं। म्यूजिक, मैन, ह्यूमन, क्यूब, mule, argue, Europe, few. Long U vowel sound is made with the letter combinations long U की आवाज़ और इसके कॉन्सोनेंट E, U E, U I, E W, double O, O U. आइए इसे कुछ एग्जाम्पल्स के साथ समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल लाइक स्टूडेंट, फ्लूट, ब्लू, ज्यूस, chew, moon, soup. Watch more videos. Follow my channel. My channel name is English with Sabab 07.